Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak malam nyoe keumbali tapeutrang supaya rakan-rakan banmandum bék salah peumahaman teuntang nyang saah uroe nyoe sampoe án malam nyoe, dari bunoe sampoe án malam nyoe. Jadi, na pihak-pihak tertentu menyerang deungon beralasan itamong Cina, TKA Cina di Kabupaten Nagan Raya. Peureulée geutanyoe tateupeue, wahé rakan-rakan lôn seperjuangan dalam menegakkan keadilan di ateueh rhueng bumoe Aceh nyoe, nyang saah jinoe geutanyoe sama-sama takeuneuk lawan keuzoliman, takeuneuk lawan peungkhianatan terhadap bansa dan rakyat Aceh, takeuneuk lawan ureuëng-ureuëng nyang ka tipée bansa Aceh, ureuëng-ureuëng nyang ka pajoh hase nyawöng darah bansa Aceh seulama nyoe. Nah, nibak uroe nyoe diseurang Abu Laôt deungon alasan tamong Cina di Kabupaten Nagan Raya untuk membangun PLTU 3,4. PLTU 3,4 nyoe na kheueh dibangun oleh Cina. Geutanyoe hana teknik nyan, hana carông bagian nyan. Geutanyoe ureuëng Aceh hana carông bagian nyan. Nyan na kheueh pembangunan PLTU 3,4 nyan, pembangunan pembangkit listrik raksasa nyang paleng rayeuk. Nyang 1,2 ka siap. Jadi hana lé awak Cina nyang ka treb ka padum thon ka hana lé awak Cina. Ka awak Aceh, awak Jawa, awak Padang nyang keureuja. Awak Cina ka iwoe keudroe hana payah tose, ka seuleusoe. Ibangun saboh teuk jinoe, yaitu PLTU 3,4 nyan paleng rayeuk. Ya. Nyoe beutateupeue lé geutanyoe. Nyan na kheueh salah saboh proyek langsung pusat nyang keulola. Memang geutanyoe na hak masyarakat Nagan Raya. Jadi ureuëng u luwa Nagan nyoe bék ong-ong that, bék atô awak Nagan nyoe. Masyarakat na hak untuk mengkritik. Teutapi geutanyoe hanjeuet takritik sibarang gaho. Eunteuk watée takritik, watée taprotes, yue peugét bak geutanyoe jeuet awak kah ka peugét, meunyoe jeuet ka peugét lé awak kah, kajak awak-awak kah ju keunoe, jeuet tajak use Cina nyan, eunteuk ka peugét lé awak kah. Jadi lôn rasa nyoe awak luwa-luwa Nagan nyoe iri deungon pembangunan saah nyoe pembangkit listrik raksasa nyang karab, nyang saboh ka lheueh, nyang saboh teuk teungoh ibangun. Begitu besar di Nagan Raya akan dibangun. Jadi sehingga nyoe awak-awak nyan iri dengan pembangunan pembangkit listrik raksasa di Kabupaten Nagan Raya. Iri. Kalau tidak iri, tidak mungkin. Jadi, meunyoe hayeue ureuëng droeneuh neujak protes pemerintah pusat, karena nyan urusan pemerintah pusat. Padum-padum geuh sabe lôn perjelaskan, maka jih uroe nyoe pihak-pihak awaknyan beutateupeue lé geutanyoe rakan nyoe teungoh diadu domba lôn deungon ureuëng droe. Nyan, bék tamho. Tetapi Abu Laôt hana pernah berhenti untuk menyuarakan persoalan-persoalan menyangkut Aceh nyang ka didolimi oleh pihak-pihak awaknyan, oleh peureté-peureté si Malik Mahmud. Nyoe peureté-peureté awaknyan watée lôn kalon wajah cit rab awaknyan mandum. Ya. Watée lôn pareksa akun cit awaknyan mandum. Nyoe keureutnoe awaknyan diseurang lôn supaya lôn bungkam hana lé pat peugah haba, tapi nyan hana teupeungaruh bagi lôn. Dan bagi rakan-rakan geutanyoe banmandum, bék teupeungaruh deungon isu tersebut. Karena geutanyoe kon peumeurintah. Dan tanyoe bukan pihak keamanan. Tanyoe hanya masyarakat biasa. Jinoe tugas tanyoe peupeugoe aneuëk bansa. Sama-sama talawan keuzoliman, sama-sama taperjuangkan demi untuk rakyat dan bansa nyoe. Nyoe kheueh reutnoe diseubut nan lôn supaya awaknyan viral. Na ngon galom viral, diseubutlah nama lôn, diseurang lôn. Nah, deungon alasan itamong Cina u Nagan Raya. Sang-sang awaknyan ka carông that jak peugét pembangunan keunoe u Nagan. Nyoe tateupeue lé geutanyoe. Nyoe teungoh diadu domba, ban dikalon ureuëng droeneuh. Alhamdulillah, deungon idin Allah, ramé ka sependapat dengan perjuangan nyang lôn jalankan saat nyoe lewat media-media, untuk tanyoe taseumike akan ukeue nyoe, beu-ék talawan keuzaliman, beu-ék talawan ureuëng-ureuëng nyang ka pajoh hase nyawöng darah bansa Aceh, nyang ka dikhianati bansa Aceh, nyang ka dizalimi bansa Aceh 15 thon ka. Nyoe kheueh awaknyan dimitalah keuseumpatan uroe nyoe, diseuranglah Abu Laôt, difitnah bak ureuëng droe. Meunyoe beuhe awaknyan pakon han diseurang Malik Mahmud, karena jih wali nanggroe tanggong jaweueb cit meunyoe tapeugah persoalan itamong TKA Cina keunoe u nanggroe geutanyoe. Nah. Terkadang gubernur pun hana pat peugah haba cit. Apalagi pemerintah kabupaten kamoe inoe Nagan. Hana pat peugah haba nyan. Karena nyan kon urusan pemerintah setempat. Nyan adalah proyek pemerintah pusat langsung Pak Jokowi deh. Jadi apabila ureuëng droe na beuhe neupeugét video neuteunak teuk Pak Presiden deh, neuteunak aparat keamanan. Nah, meunyoe memang hayeue ureuëng droe, bék kayue peuraba kée keunoe. Jadi awak kah salah tanyong, kajak tanyong bak Abu Laôt. Mandum nan carông awak kah kapike nyan. Nyang kapike droe awak kah carông that nyan. Karena hana mupu lé tanyong, hana mupat lé tanyong, han ka kajeuet tanyong, han ka kajeuet teunak pemerintah, kajak tanyong teuk bak kée keunoe. Cuma ka tanyong bak kée ka ôk-ôk inan, di luwa Nagan ngon akun palsu, komentar, ngon i luwa Nagan peudeuh jumoh. Peudeuh igoe-igoe, pakai kaca-kacamata, pura-pura jih reman that. Meu awak-awak luwa Nagan watée lheueh PLTU nyan keunoe cit dijak meuraba-raba, dijak meudaheuh. Nyan PLTU sa dua nyan. Dilée lagée nyan cit, ka Cina, ka keunoe, ka inoe Nagan, ka le that begini begitu. Ka kayém tadeungoe, oh ban lheueh PLTU 1,2 nyan, ka aktif jinoe. Awak, blah awak kah inan na jak keureuja keunoe u Nagan. Payah lé cit berarti kamoe. Jadi geutanyoe harus bersyukur deungon na pembangunan raksasa di Nagan Raya, awak luwa Nagan pun dapat menikmati dan memanfaatkan. Karena ramé awak luwa-luwa Nagan nyang ka jak mita raseuki u Nagan dikeureuja bak PLTU nyan nyang ka aktif. Jadi meunan cit ureuëng geutanyoe Nagan, ya. Bék na komentar tajak bela awak gob lah deh. Bék lagée nyan jih. Meunyoe beurani jak langsong bak bupati, bék peusalah bupati, bupati hana salah dalam peukara nyoe. Ilôn kon kudong blah bupati, bék salah-salah, oh nyoe Abu Laôt ka blah Pak Bupati. Nyoe sesuai dengan fakta lôn, lôn peugah haba. Jadi bék kheun-kheun keu bupati, ho bupati lah begini begitu. Nyoe rakan-rakan lôn, nyoe beutateupeue nyoe untuk jipoh misi nyang saát nyoe, nyang teungoh geutanyoe tasepakati untuk talawan peureute-peureute awaknyan nyang ka pajoh hase nyawöng darah bansa Aceh, dikarenakan video-video media lôn ka ramé dukungan dari ureuëng droeneuh, baik pun nyang ka neulakée nombor bak lôn, sama-sama geutanyoe ukeue nyoe taseumike untuk beumampu talawan ureuëng-ureuëng nyang zalem keupada bansa dan keupada darah bansa. Ka 15 thon ka geutanyoe jipeungeut deungon iming-iming menjual nama bendera demi untuk jabatan. Setiap pilkada peubloe bendera mirah, buleuen bintang. Peubloe bendera bintang buleuen sabe-sabe. Karena watée takalon jumoh, awak bela-bela awaknyan awak peugét status hidup Mualem, hidup Malik Mahmud. Maté aneuëk jih ngon peurumoh jih. Hai lé nyan, bék lé tadeungoe nyan. Nyoe kheueh, rot noe kheueh diseurang Abu Laôt jinoe. Nah, supaya deungon ureuëng droeneuh bentrok. Nah, bentrok. Tapi alhamdulillah, rekan-rekan banmandum, watée lôn simak banmandum, nyang ka keusepakatan sama geutanyoe akan tajalankan akan ukeue nyoe, peue nyang harus misi geutanyoe peubuet ukeue nyoe. Alhamdulillah, baik pun lewat inbox, lewat WA, baik pun sebahagian na komentar, terus mendukung, karena persoalan kedatangan TKA Cina untuk membangun PLTU 34 itu bukan urusan kita. Jadi kon urusan lôn, ngon kamoe phon banmandum. Rakan-rakan geutanyoe kamoe phon mandum, hana peue-peue. Masalah diung-ung awaknyan lagée asée seumeudroh, ma cit ka asée seumeudroh awaknyan. Nah, asée-asée si Malik nyan. Karena jumoh kayém takalon bela-bela jih. Kayém takalon ipeugét status. Karena rekan tanyoe ramé. Ramé rekan tanyoe nyang tamong rata-rata grup. Rata grup Facebook jitamong na 1000 boh. Grup Facebook 1000 boh jitamong. Nyan rakan geutanyoe. Makajih geutanyoe bék goyang, nyang penting geutanyoe setiap tajalankan bék na meulanggar deungon huköm nyang geutanyoe lawan na kheueh keuzoliman, keumunafikan, penipuan, pembodohan terhadap rakyat dan bansa Aceh. Nyoe kheueh peureuté-peureuté awak-awak nyang ka pajoh hase nyawöng darah bansa Aceh ka 15 thon. Janji-janji maméh 15 thon mandum. Nyoe keuh awaknyan ngon seurang Abu Laôt jinoe untuk membungkamkan Abu Laôt. Ha, supaya deungon iseurang alasan ka itamong Cina keunoe, nyoe Abu Laôt ka han jeuet lé peugah haba. Nyoe keuseumpatan, ha, taseurang jih. Nyan tujuan awaknyan. Nyoe tateupeue tanyoe, nyoe hana panyang lôn peugah haba. Dan peukara nyoe mungken rakan-rakan geutanyoe ka meuho, baik pun nyang na lam nanggroe, baik pun nyang na di Australia, maupun nyang na di Malaysia, nyang na di Denmark, gurée-gurée lôn nyang na di sideh, aduen serta adoe, baik pun inong ngon agam, insya Allah ka meungerti deungon peunjelasan lôn, ka meuho bah inan ju awaknyan klik-klik rakan-rakan lôn. Jadi bék that ambisi geutanyoe balah komentar awaknyan, bah inan awaknyan keudroe ju, bah klik-klik ju peue nyang ikheun-ikheun keu lôn. Karena memang tipe watak awaknyan nyoe memang han sép iéleumé, hana pendidikan. Karena abéh akhé buet awaknyan jiba keuluwarga. Cok foto, diedit foto keuluwarga. Karena daya pike awaknyan, utak awaknyan ka hana paih lé. Karena pakon stres awaknyan akibat pajoh hase nyawöng darah bansa Aceh. Keunong kutukan dari Allah. Akibat peungeut aneuëk-aneuëk syuhada. Makajih misi geutanyoe uroe nyoe tajalankan peue nyang ka tasepakati bersama, tajalankan untuk talawan pengkhianat-pengkhianat terhadap rakyat dan bansa nyoe. Ya. Nyoe keuh peureulée rakan-rakan lôn, baik pun di luwa maupun di dalam. Baik pun gurée-gurée, uroe nyoe nyang taseumike geutanyoe nyang keu nyan. Peukara Cina nyan urusan nyan urusan pemerintah pusat. Urusan pemerintah pusat. Jadi awak luwa Nagan bék that boh atô keunoe u Nagan Raya. Ya. Bék that boh atô keunoe u Nagan Raya. Kamoe ék meuatô keudroe inoe Nagan. Persoalan kedatangan TKA Cina untuk membangun PLTU 3,4, jadi awak luwa Nagan bék keu urusan Nagan nyoe. Kamoe ék meuatô keudroe. Ék meuatô keudroe, na peumerintahan droe disinoe di Nagan. Na masyarakat droe, peumeurintah kamoe inoe. Kamoe ék meukelola keudroe. Hana payah ka atô lé awak kah. Meunyoe na peumbangunan awak kah singoh, inan hana meuatô cit lé kamoe. Ya. Bék sampai nyoe that ka atô singoh, awak-awak kah teuh meulet dari inoe teuh Nagan. Nyan ban mantong. Jadi tanyoe kon lagée nyan, bersyukur dengan dibangunnya PLTU raksasa di Aceh, terletak di Kabupaten Nagan Raya. Karena pemerintah kamoe pun hana buta mata cit. Nyang ka lheueh nyan jipeugét na 1,2 nyan, nyang ka 60% na warga Nagan Raya keureuja inan. Apalagi nyoe lheueh saboh teuk singoh nyan. Jadi soe ngon han patéh nyang bak sa dua peugah mantong Cina nyan ka rangak keunoe. Meunyoe mantong kapéh bak jumoh kée, meunyoe hana lé kupéh bak jumoh awak kah teuk deungon sipatu. Prup-prup kuthot teuk. Jadi bék ka fitnah gob keunoe keudeh, bék ka kheun. Kamoe hana meukheun keu daerah awak kah nyan. Nyan di Lhokseumawe nyan. Trok awak Rohingya, nyan peue ka teuntée that gét that awak nyan na. Ka jok sumbangan keunan. Keu bansa droe na ka jok. Di kamoe ijak Cina keunoe hana peureulée jak jok sumbangan, meuteubiet han jeuet. Han ibi teubiet lé aparat keamanan, karena pakon aparat keamanan sangat menjaga masyarakatnya setempat. Hana dibiarkan cit lé aparat keamanan. Hana biarkan cit awaknyan beukeliaran. Na perhatian cit keu masyarakat oleh pihak keamanan. Han jeuet teubiet awaknyan. Turut menjaga cit. Iteupeue cit jih. Oh, nyoe beuhe awak kah, ci kajak teunak aju. Ya, kajak awak kah keunoe, kajak use. Keu boh ngon larah beudé bak tangkurak keuh. Nyoe peugah haba cang panah bandum carông. Nyan awak PA cit galak cit. Trok bak bajée teuh protes. Nyang lé protes igoe lom lagée meurasai. Trok bak bajée protes. Mandum nan carông, nyan carông ikheun ureuëng lagée nyan. Daya pike hana lé, utak ka kosong. Buet jeuet keu asée peulacak pajoh darah bansa Aceh. Hai macik jeulaih awaknyan ngon seurang lôn. Karena dimita jalan nyang keu rot nan diseurang lôn inoe lé awaknyan. Supaya Abu Leuet jeuet bungkam. Jadi misi enteuk ka hanco deungon rakan-rakan, jeuet terpecah belah. Alhamdulillah, seberat apapun fitnah awak kah, lôn han terpecah belah, lôn hana berhenti untuk peugoe rakyat Aceh bék lé keunong dipéng awak kah ukeue nyoe. Aceh peureulée aman cit. Kon jak meungajak konflik, keupeue ajak konflik lôn? Mangat keureuja-keureuja na. Cuma nyang peunteng beumeusaboh tapeugét nyang ka reuloh. Nyan ban ilée. Ya. Soe na ngon klik-klik bunoe? MA Alwi, Alwi, secara langsung sak keunoe jeuet kujok pencerahan kah. Bék gigoe ngon na caheueng. Bék takue ngon na lagée itiek ansa. Jeuet kujok penjelasan, jeuet kupeurunoe kah. Maka jih ureuëng komentar-komentar nyan rakan-rakan, bék that neubalah lé, bah inan, bah le komentar awaknyan ju. Karena awaknyan sidroe-droe 20 boh akun. Ka ék tacangkoe. Meunyoe tanyoe le wajah asli tapakek, rakan-rakan geutanyoe, hana meusom-meusom. Karena hana peureulée meusom. Awaknyan sik meusom. Ya, oh takalon rata grup bak peugét status nyan hidup Malik Mahmud, hidup Muzakir Manaf, hidup PA, hidup KPA, mangat tapeungeut rakyat lom. Nyoe keuseumpatan awaknyan. Oh kupareksa meunoe, awaknyan tok komentar awaknyan cit. Nyang mita, nyang ka lheueh pakak nyan, nyoe kapah tanyoe, tateunak Abu Laôt jeuet viral. Ya, ka itamong Cina, nyoe keuseumpatan tanyoe tateunak Abu Laôt jeuet malée jih. Nyan tujuan awaknyan. Karena meunyoe hana di, nyoe keuseumpatan nyoe, keuseumpatan awaknyan mita viral untuk sebut nan Abu Laôt. Meunyoe hana disebut nan Abu Laôt, han viral awaknyan. Ya. Cuma viral awaknyan nyoe hana menguntungkan bagi awaknyan. Hai tamong lam dunia luwa nyoe, hai tamong beurita awak kah. Teumbong nyoe. Hai tamong. Hana beuruntung. Tapi viral nyoe beuruntung. Beuruntung. Kon beuruntung péng. Kan? Kajak peugah, ka ijok péng lé Cina. Makon bangai ureuëng. Peugah droe carông. Nyang ban ilée rakan-rakan lôn, bansigom Aceh nyang mantong geumeuseutia dalam arah tujuan geutanyoe untuk saboh tadong bak peue nyang ka na keusepakatan geutanyoe beusama dalam hal meunyangkot ukeue nyoe, saban-saban geutanyoe tameusaré tadong beukong beulagée nyang teupula, bék runtoh, bék leukang meusipadé, untuk tapeugét nyang ka reuloh, untuk taruntohkan keuzaliman, untuk taruntohkan peungkhianatan, untuk taruntohkan peunipuan, taruntohkan peubodohan teuhadab rakyat Aceh nyang ka 15 thon dinikmati hase nyawöng darah bansa Aceh oleh peureté-peureté awaknyan. Nyoe saat nyoe teungoh mita jalan untuk seurang Abu Laôt supaya jeuet bungkam, hana peureunah bungkam Abu Laôt. Dong soe jeuet pihak awaknyan. Hana peue jak bungkam lom. Nah, karena ka lheueh tapeutrang bunoe nyan TKA Cina na keuh nyan urusan pemerintah pusat. Nyan pembangunan PLTU raksasa. Nah, tanyoe hana carông bagian teknik nyan. Meunyoe ka siap awaknyan cit iwoe keudroe keudeh. Tinggai awak tanyoe teuk nyang keureuja ureuëng Aceh ka aktif, ka jeuet pembangkit listrik. Nah, lagée PLTU 1,2. Nah, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem merdeka limong boh watée. Keu bandum bansa Aceh dan keu rakan-rakan lôn. Dan saleuem nyang sangat geutanyoe peumuliakan keupada alim ulama nyang geutanyoe pujoe, nyang geutanyoe banggakan, nyang geutanyoe agungkan. Ulama na kheueh geunaréh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka geutitip nanggroe nyoe, ka geutitip hamba dan umat nyoe bak ulama untuk geuyue jalankan sesuai dengan perintah demi kebaikan dan kejujuran untuk tabela kebenaran. Bék tuwoe-tuwoe geutanyoe sabe tameudoa kepada alim ulama nyang na di Aceh, senantiasa geubri umu panyang lé Allah, beu-ék geuba geutanyoe bansa Aceh, rakyat Aceh, bansigom Aceh, bak jalan nyang lurus, bak jalan nyang benar, nyang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Soe mantong nyang hina ulama harus talawan. Soe mantong nyang peungeuet bansa harus talawan. Soe mantong nyang tipée rakyat harus talawan lé geutanyoe saban-saban untuk tapeugét nyang ka reuleuh, supaya jeuet gét ukeue nyoe. Tameusaboh droe geutanyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka limong boh watée.